Mamati ka kayo na ayun. Hello, yes. I know this is your birthday. This is your day, but sorry, you're not here. Ha? May disposable na cups doon? Walang disposable cups? May disposable cups kayo dito, te? Pati mo siya. Dala ka lang. Pati mo siya. Happy birthday, yes. Konti lang mga lima. Ilang taong ka na, yes? May pati mo siya. Happy birthday, Yes! Sabay na Sister. Yes, happy birthday. Thank you sa blowout. Ano pa? ma'am. Sige. Sige. Happy birthday po. May po na kagad ni Kai? Happy birthday, Bading. This is Sir Punch. Birthday. Happy birthday. Hindi na, kain na tayo. May. Ani. Happy birthday! May gift kami sa'yo. Post ka sa Facebook. Nakanya lang itag mo yan sa kanya, hawag ka. Layet. Happy birthday. Happy birthday, Yet! Ito gift namin sa'yo. Ito, yan. Ito, yan. Ang paganda mo ba? Dapat gwapo na. Ganyan, ang gwapo. Diba? Padala ko yan